Быйыл улуспу жалтытынан бу сыл история сылынан билдерелине. Чөрөпчүлүгү хаңтарда Эльбех юбилейде асылга үктөнне. Окурдук саха сургун бишигин төрөттөчү Семён Алексеевич Новгородов, саха бастыкы Романига Семён Степанович Яковлев Эрелигаристин сүрбебесиле, сахалардан бастыкы наукай доктора Георгий Прокопьевич Башарин, биллилях поэт Сурьяччы Алексей Семёнович Бродников, профессор Гаврил Георгиевич Макаров, саха мересева чутал Степан Кузьмич Макаров сүйсастыра. Уан датын чагылхай аттар өрөгөйда үбилейдерин белитирге чорапчыге оннын хлектеринен кең хабанақ үле бара тұрар. Өсө бир олоқ сүрүнлени белетен этиепин багарабын ол курду кети эрет кекке кинегелер тахаллал таккаллалар буланнар улуспут историятын көрдөрөр онно биги бууттон библиотекалар ме кастагыл үлелебит проект ахпут ол курдук улуспут уруячыларын улуспут аяр куттак жоннорун сурйер куттак жоннорун тугунан кинеге белемненен турар ол кинеге бит же быйыл история кылынан бечеттен тахса быланнынар история хач бирди керчигер уларыйларыгер себейскей былаас олоктонуутугар ағадайды сәритігер, республика республикабыт этопеигер бәйтін солын қалар бұты. Бұ үрдүнен научна практический конференциялар патриотический ити черчитинен таряхиннер олоктоакторга исторический диктант онна патрапан переселенцев ден котор экспедиция бары петр слепцов нюргун филиппов саха телевидениета чурапчы